Komanso amene mukutionera ku podcast yathu ya Kuya. Iyi ndi podcast imene timakhala tukambirana nkhani zosiyana-siyana za kayendetsedwe ntchito kabwino kaboma, komanso kagwiritsidwe ntchito kabwino kachuma cha boma, komanso utsogoleri ndi zina zambiri zosiyana-siyana. Nde ndithokoze kwambiri mwapaderadera kunena kuti anzathu amene mumatitsatira pa kanema ya Zodiak komanso patsamba la mchezo mumakamba ndithu zosiyana-siyana. Makomenti anu anali otilimbikitsa komanso atibweretsa ku nkhani imene tifuna tikambirane mu podcast yathu yachiwiri imene tikhale ndi nthambi zingapo. Amene akutijoyinaso mu podcast yathu ya lero ndi omwe aja akadaulo pa nkhani yokhudzana ndi kayendetsedwe kaboma komanso nkhani zokhudzana ndi chuma cha boma, Dr. Mcbride Nkhalamba. Ndikulandireni ku podcast yathu. Zikomo kwambiri mayi muhango. Ndithokozeso kwa amene akutimvera ndi amene amationera komanso kugwirizana nanu kuti tili othokoza pa zimene akumatiuza zokhudzana ndi zimene timakambirana. Kumapeto kwa podcast yathu yomwe timakambirana tinadzakambirana nkhani zokhudzana ndi chuma cha dziko. Andi munakhazikikapo pa nkhani yokhudzana ndi kufunikira kwa Malawi munthu wina aliyense kuti adzitha kudziwa kapangidwe ka ndalama komanso kagwiritsidwe ntchito. Ndikufuna tiyambire nkhani yathu pamene popo zokambirana zathu tisanapite ku mfundo zina zokhudzana ndi unzika wathu, koma pa nkhani imene iyo yokhudzana ndi vuto limene latikhudza pano la devaluation. Mawu anu angakhale otani? Zikomo kwambiri mayi, koma choyamba ndichokuti nanenso ndinene kuti ndikumvetsetsa vuto la devaluation mene la mpezera wina aliyense Malawi pa khomo pake. Anthu akukamba za mavuto kukhudzana ndi kapezedwe ka zinthu zamafuna pomwe wawo, kaya ndi mchere, mafuta, soko, macheso, chakudya chimene chimanga chifukwa choti ndalama ya Malawi mukamfusalesa kuti yagwa. Mchichewa devaluation tikumati ndalama yagwa, yachepa mphamvu, kusonyeza kuti kwacha imodzi olotiyerekeze kuti kandi 100 kwacha zimene matha kugula mwezi wathawo pano pa ikugula theka chabe ya zimenezo. Chimwa chitsanzo titi sugar mwina ngati munthu amagula 1000 pano ali pa 2000. Nde anthu amafuna atadziwa kuti kodi nchani chimachitika kuti ndalama igwe. Koma tisanafika umeneko mwina mutango ndilola kuti ndilongosole kuti kodi ndalama nchani ndipo mphamvu ya ndalama imachokera kuti. Ndalama ndi chinthu chimene chimayimira katundu kapena ntchito za phindu. Nde ndifotokoze. Chipepala chimene timachitcha kuti ndalama ndi chikalata cha lonjezo. Mchingerezi amati promise to pay. Oti mukaitenga ndalamayo naibweretsaso iyi muona kuti adalemba ndithu ikakhala kuti adajambulapo malemu Dr. Banda ipambali adalemba kuti promise to pay the bearer on demand. Analemba pandalamapo zimezi. Adalemba pa ndalamapo pa chikalatachi. Chifukwa kale ndalama ichidali chachikulu chikalata nangochepetsa poti nanga chimakudzaze mthumbamo. Koma chikalata cholonjeza kuti mudzampatsa munthu katundu ogwirizana ndi mulingo umene talemba apawo. Ndipo ifeyo tikuyikira kumbuyo kuti munthu mukampatsa katundu amenewo, ifeyo a banki adalembanso pompa Reserve Bank of Malawi tili ndi chuma chokwaniza kuti tikhoza kuyikira kumbuyo katundu mwampatsa munthuyo kapena ntchito mwamgwirira munthuyo, ife tikhoza kupatsani katundu lokulipirani. Promise to pay the bearer. Amene wanyamula ichi timpatsa katundu ogwirizana ndi mulingo talemba ifa Reserve Bank. Fuka kalero ndalamayi chimene chimayipatsa mphamvu idali golide, silver inde mbuyo mukalekale zedi, koma tikamabwera cha zaka 100 200 zapitazi anali golide. Banki masunga golide kuna kuti tili ndi chuma kuno. Ndiye munthu amene akakupatsani chino mukampatsa katundu inu mukhoza kubwera kuno kudzatenga golide ofananira ndi katunduyo. Koma patapita nthawi ndalama anadzana kuti iyayi tisamangoti ndalamayi kumbuyo kwake mphamvu ufunikira kwake kukhale kwa golide kokha ayi. Kukhale kunena kuti ndalamayi kumbuyo kwache chimene chikuyipatsa mphamvu
kuli katundu amene wapangidwa mudzikomo. Reserve Bank inde mawerenga kuti mdziko muno muli katundu wa mtundu wanji, kapena tili ndi makina opangira ntchito tikhoza kugwiritsira ntchito zoti zikhoza kupindulira munthu. Ndi mphamvu ya ndalama ichokere pamenepo, ichokere pa katundu amene tapanga mdziko muno, ichokere pa njira zoti tikhoza kugwirira ntchito kandi makina ma services timatero. Nde chimene chimapereka mphamvu ku ndalama mu dziko ndi kuti dzikolo lili ndi katundu okuti anthu ena akhoza kumfuna. Inu mumafuna katundu wakunja ngati ku Malawi kuno ife timafuna fetereza, komanso ife tikhale ndi katundu oti akumfuna ena, ndi chimene chimapereka mphamvu ku ndalamayi. Nde promise to pay the bearer imachulidwa ku Reserve Bank, ku banki fachaka amati bank note. Ndilonjezo. Ndimafuna ndibwere pamene popo kunena kuti tsopano kutanthauza kuti noti imene timagwira ndilonjezo chabe. So mwina pamene makhala kunena kuti tsopano mphamvu ija yachoka ku banki yapita kwa munthuwe amene ukukagula chinthuwe, imakhala kuti ndipatipati ufulu wako wa munthu unena kuti tsopano iyi ndi yanga, ndiyeneka ndikayigwiritse ntchito. Nanga si ndalama yakuti uyipeze umene uchita zinthu ziwiri. Choyamba ugulitse katundu. Wapanga katundu kaya unalima zolima kaya pakakhala mayiko ena afukula munthakamu doti, nde doti lija alipiritsa pamakina mdoti muja nkusula zitsulo zimene anthu amagwiritsa ntchito, zinthu zompindulira munthu. Chitsulo chilima ntchito zambirimbiri, mukhoza kupangira mapoto, mukhoza kupangira masipuni, mukhoza kupangira galimoto. Nde ukapanga zimene zija ukapititsa kwa munthu kuti wampatsa kuti mati ugulitsa malonda, ndama kupatsa ndalama kuti amene wandipatsiramo ndi upatse chipepala cha lonjezo iyi kuti katundu wandipatsayi ukhoza soyo ukatenga katundu wina ogwirizana pa mulingo, mphamvu yake kwiza ndi pamene zalembedwa pa chipepalachi. Komanso ukagwira ntchito leba kuti wamugwirira munthu ntchito, fa zimene zija zimene zimapanga chuma munthu akagwira ntchito, ndi amene wagwira ntchito aja amakupatsa ndalamayo. Koma ndalama nanga ngati ungangoyipeza pa kupanda zimenezo hayi. Ndi kumene kumachokera mphamvu ya ndalama kuti inu mwapanga katundu kapena mwagwira ntchito ya phindu kwa munthu wina, ndiye munthu uja akupatsa chipepalachi ngati lonjezo kuti iwe sokhoza kupita kwina kukatenga katundu amene ulibe ogwirizana pa mulingo wa mphamvu yake ndi ndalama imene akupatsa ija, kapena ntchito imene wagwira iwe ukhoza kukatenganso munthu akhoza kupangiranso ntchito ngati imene. Ndingonerapo mwachiduleza ntchito, pali ntchito zokhudzana ndi za ngati mtokoma. Inu mukayimba telefoni ndiye kuti pali kampani imene idayika makina dziko lonse la Malawi kuti muziyankhulana kudzera m'magetsi aja, mukulipira chifukwa chokuti zimene zija zikuthandizani kuti mukhoza kupanga inu za malonda wanu, muyimbira munthu kwina kwache kuti ndili zakuti yankhulana zinthu zothandiza kuti inuyo muthenso kupanga zinthu kaya ndi katundu amene timati business kaya. Iwo ajaso afunika kuti alandire ndalama kuti azitha kugwiritsa ntchito mamakina aja azakonza, agule makina aja, anthu amene agwira ntchito imene awalipire. Ndi ntchito ya ndalama, mphamvu ya ndalama imachokera pa zimene mwapanga inu katundu oti ena akumfuna, kapena zintchito zimene mukhoza kugwira zothandiza anthu ena. Ndipo mwakamba za phindu, mwakamba za ntchito ya ndalama komanso mphamvu zake, komanso ndikunena kuti kodi pepala ilolo kwenikweni tanthauzo lake ndi chani. Ndeni mafuna kuti ndikambe mwina mutafotokozapo ku nkhani yokhudzana ndi phindu amene amapanga chiganizo olo malamulo onena kuti ndalama iyi idzikwanitsa kugula chakuti, mphamvu yake ikuthera apa. Zikomo kwambiri. Apa pa ndalama padalembedwa kuti Reserve Bank of Malawi, imene ndi bungwe limene dakhazikitsa kuti ziona mphamvu ya ndalama mdziko, izionanso kuti munthu akabwereka ndalamayo akamadzabweza chiongoladzanja chake chikhali cha mtundu wanji. Komanso banki limeneli ndi limene mang'anira mabanki ena amene timati commercial bank, ngati ku Malawi kuli Standard Bank, kuli National Bank, kuli FDH, mabanki ena oterowo, kuti kodi iwo akubwereketsa bwanji ndalama, kodi akubwereketsa pa chiongoladzanja chogwirizana ndi mmene iwo ayenera kupatira akabwereketsa ndalama. Nde banki imeneyi timati Reserve Bank udindo wake ndi umenewu, imene mchingezi mati monetary policy, kuti aone kuti kodi mphamvu ya ndalama ikhala bwanji. Iwowa amatengera zimene amalandira kuchoka ku malo osiyanasiyana amene amapanga chuma mdziko, timati ma economic sectors, kuti uku kwapangidwa katundu ochuluka motere, uku kwapangidwa katundu ochuluka motere, ndipo kwagwiridwa ntchito zotere services. Ndipo tikaona katundu amene atapita pa msika, mtengo wake ukhoza kukhala wakuti. Chimene chimang'anitsa mtengo pa msika, mtengo wa katundu imakhala mmene anthu akumfunira katunduyo. Zikakhala zochuluka kwambiri kuti achingopezeka wamba, mtengo wake umakhala ocheperako.
chikakhala choti chimasowa chinthu pansikapo mtengo wake umachuluka, amati scarcity and demand and supply. Komanso kodi chinthu chimenechi chidacho kuti muchipeze pamapita zinthu zotani kuti mpange katundu ameneyi. Pali zinthu zina mafunika makina muyitanitse zinthu zosiyana-siyana kuti mupange zimakhadza mtengo wapatali palowa zambiri kuti chinthu chipangidwe. Ndi a Reserve Bank akuyang'ana zimenezo kunena kuti akodi katundu tinayi mdziko muno ndi wochuluka bwanji, nde pafunika mapepala ndalama iyi yochuluka bwanji mogwirizana ndi katundu ameneyi. Ndiye kuti akuona Chingerezi mati gross domestic product, tikuona gross national product. Mdziko muno tapanga katundu wochuluka bwanji. Mphamvu ya ndalama imachokera pa katundu amene mwapanga inu, imachokera pa zintchito zimene mugwira inu. Ngati mdziko mupanga katundu wambiri, ndalama yanu ikhala ndi mphamvu. Ngati mdziko mupanga katundu wambiri kuti anthu ena akumufuna, ndalama yanu imakhala ndi mphamvu. Ngati mupanga katundu wochepa koma anthu amene akumfuna katundu uja achuluka, ndalama yanu imakhala ndi mphamvu. Ngati mupanga katundu wambiri koma anthu akumfuna katundu uja ndi wochepa, ndalama yanu imakhala yochepa mphamvu. Zinthu zongati munditsata. Ndikutsatani. Ndikufuna kufotokoza nkhani ya chimene chimakhudza mphamvu ya ndalama, mChingerezi amati demand and supply. Pali chinthu chiwiri, pali kufunika kwa chinthu mupangacho, ndiye pali kuchuluka kwa chinthu chimene mupangacho. Pakufunika kwa chinthu chimene tikupanga ndi kuchuluka, ndikufuna mukhazikikepo ndiponso mutifotokozere momvetsetsa kunena kuti tikukamba kuti ku Malawi kapena kunja kwa dziko lathu. Chifukwa mukakamba kufunika, wina amene akutimvera panopa ku Malawi akuti uzonena kuti ku Malawi timalima chimanga. Ndipo chimanga ndichonena kuti Amalawi ambiri timachitani, timachifuna. Ndipo Amalawi ambiri amachigula, ndi chimapezeka kuti chifika nthawi yake kuti chimanga chija kulibeko. Ndiye tikukamba kuti katundu wake utiyo amene tikukamba panopo. Katundu yense tikutchula pano mwemwe mwatchula chimanga, chakudya, kaya mapanga mankhwala mdzikomo, kaya mapanga zinthu zogwiritsa ntchito pa khomo, ngati zophikira, mipando, zogonera, kaya ndi mdziko kakhala kuti kubomako akuyena kuti azipereka agwira ntchito zokupatsani inu information ngati kuti zamene amakhalira ngati Minister of Information kuti zolengeza pamafunika pakhale ma wireless, pakhale makina osiyana-siyana amene magwiritsa ntchito mdzikomo, kumasukulu kumakhala zinthu zophunzitsira. Ndiye ndikunena katundu ameneyi sikuti ndikuti samapangidwa ku Malawi, chifukwa Malawi timapanga katundu ochepa. Chifukwa chake timanena kuti ife economy yathu is agriculture based, timadalira kugulitsa katundu amene talima. Koma katundu amene timafuna Malawi ndi osiyana-siyana, zina chifukwa chake timakagula kunja. Chifukwa chake ife somene okhala katundu kupititsa kunja kuja kuti anthu anafuna katundu wathu akatigula, akatipatsa ndalama imene ndafotokozera ndi yamphamvu yotere, ifenso titenge katundu wawo tibweretse mdziko. Nde ngati fosolani yona kuti kodi chimene chimapatsa mphamvu ndalama ndi chani, mwachidule mungodziwa kuti ndalama mphamvu yake imachokera pa katundu amene iniyo mwapanga mdzikomo, kuchuluka kwake, komanso ndi kufunika kwake kwa katunduyo, kuti anthu akumfuna bwanji katunduyo. Fa mkhozo panga katundu oti anthu sakumfuna, wina aliye samapanga akhozo tayi zisiri kuzifuna yayi. Ndi chimene chimapatsa mphamvu ya ndalama. Payokha ndalama ikungoyimira mulingo umene ukugwirizana ndi katundu amene mwapanga, ndi zintchito zimene mkhozo kugwira ma services kamwe Africa timati hospitality industry zokopa alendo kuti anthu akabwera mdziko muja apite ku mahotela, apeze kogona, adye kumene kuja, asambe apumula, asangalale, zimene ntchito mupereka zija akupatseni, kulipirani kupatsani inu mulingo ndi kuti mkhozo tengaso ndalama imeneyo kukagula katundu kapena so kagulaso ntchito zina zimene muzifuna mdziko muja. Nde kumene kumachokera mphamvu ya ndalama ndi kumeneko. Nde ndibwereno tsopano pafunso pepani ndikhanga ndayankhula kwambiri chifukwa munafunsa kuti kugwa kwa ndalama. Tsono kugwa kwa ndalama sikuti kumangogwa kuti ngati mmene machitira mphezi kuti munasudza kuti yachokera pati ayi. Ndalama imagwa chifukwa chokuti mdzikomo simukupanga katundu okwanira. Choyamba simukupanga katundu wofunikira auti anthu akumfuna, anthu amene okugulani katundu kandi anzathu amayiko akunja. Quantity, volume, akhale ochuluka okwana, quality, demand, akhale wa quality, ndiponso azifunidwa katundu uja. Ochuluka bwino, komanso okonzedwa bwino. Kuti akuti munthu akamona ne kuti ayizi sikuti adangofukula nkundiponyera, atafukula anazikonza panalowa nzeru, anagwira ntchito kuti apange chinini kotenga nkugwiritsa ntchito, malomoti nayenso nkamba kugwirapo ntchito pa chimene andigulitsachi.
processing mchingerezi timatero, adding value addition, wonjezera phindu pochipanga chinthu chimene uyiona unalima chija kuti chikhale wamtengo wapatali, kaya ngakakhala ngati wapanga chimanga chija kaya ukonolo panga ufa kaya ona ndi ujeni mpunga uja upuntha kwachano kulongedza mapaka kuti munthu akangotenga akhozongogwiritsa ntchito sikuti ayamba soyika po ntchito ya maquality mino value addition. Ndi zinthu zake zimenezozo. Tsono mdziko muja mukakhala kuti inyo simupanga katundu okwanira pakamapita nthawi koma mumadya ndithu mukutenga katundu anuyo pali zinthu ziwiri, katundu mukapanga ngati chimene mukambira chimangamo timadya mdziko muno Malawi muno, komanso pali katundu akatsalako ina timagulitsa. Ndiye ngati salo okwanira ndalama koma imene ikuzungulira mapepala awawa ali mbwe koma katunduda siokwanira koma anthu ambiri ali nacho chipepala ichi. Ndiye kunena kuti zigwirizane mphamvu yake kuti iwe ukhoza ukatenga katundu ochuluka bwanji, ndi pamene madzatsitsa mphamvu ya ndalama ija kuti aya katundu wachepa koma zipepala izi ndalama imene ilipo njochuluka. Ndi wani kwacha malumoti tikulire bango limodzi, mango awiri izigula bango limodzi tsopano. Chifukwa situpanga mango okwanira, sidalime mango okwanira. Ndi machepetsa mphamvu ya ndalamayo kuti wani kwacha ngati magula mango awiri izigula bango limodzi, nanga simulima mango okwanira kulibe katunduyo oti ndalama icheka gule ndi kugwa kwa ndalama. Ndamvapo ngambiri anthu tikamakambirana timakhaonena kuti devaluation tinapanga olo ma interview amene anthu akhala kupanga ndalama tagwetsa chifukwa chonena kuti forex imachepa mdziko muno, tikukanika kupeza forex yokwanira. Mwina pamenepo mutafotokoza mwakamba zokhudza ndi kupanga katundu okwanira kuti tidzitha kugulitsa katundu okwanira kuti zipanga ndalama. Mwina forex yo ikugwirizana bwanji apa ndi kugwa kwa ndalama. Ndiye kuti feri kupanga focus kwambiri pa katundu olandira kusiyana ndi katundu amene tikutulutsa kapena mwina ndifuna mfotokozeso pamene popo mokhazikika kuti timvetsetse bwinobwino. Ife ngati dziko kuti tikhale ndi ndalama yakunja ikuchokera kuti tagulitsa katundu kunja ndi anthu aja atilipira ndalama yakunja ija. Komanso timathopeza ndalama yakunja adafotokoza kuna kuti mabwera chifukwa choti mayiko ena amene ali ndi ndalama atithandiza kuna kuti okay tikhoza kubwerekani tikhoza kupatsani grants olo kapena tapita kumisika kumene makabwereka mabanka akunja obwereka ndalama ija. Ndiye kuti tigwetse ndalamayi tikuwerengera kuti okay ndalama yakwacha imene tiseze ngati tingotenga kuti matapa kuti ndi 1700 ukhoza kugula dola imodzi. Zikuyenderanso kunena kuti kodi ifeyo zimene timapititsa pansika wakunja kuti tikhale ndalama yakunja dolayo ndizochuluka bwanji, tikukulidwa katundu uja ochuluka bwanji kuti tikhale ndalama yakunja tunasukugwetsa pansika wakunja. Ngati katundu atutupitsa kunsika wakunja ngochepa ndiye kuti ndalama imene tikuyipeza yakunja ija njochepa. Ndiye zikafika pamenepo tikabwera mdziko mwathumo muno timana kuti yayi ndalama yathu mwezi watha mmene tinali ndi ndalama yochuluka chonchi kunjako lete kunja tinali ngwerekeza kuti ndali $200 dollars, kumalawi kuno tili ndi $10,000. Ndiye kuti $10,000 tikhoza kunena kuti pa ndalama yakunja imene tinayo 200 ndiye kuti mukatenga $5,000 tikhoza kugula $100 yakunja. Tsopano tapezeka kuti ndalama yakunja ija njochepa. Tili 10,000 kwachabe koma ndalama yakunja ija si $200 ndi $100. Ndiye kuti ndalama imene tinayo dziko muno ya 10,000 ija kuti tikagule $100 uja tikuyenera tichepetse mphamvu kuti 10,000 malo kuti mbuyo mwe matigulira 200 pano paikhoza ngotigulira 100. Ndi timachepetsa mphamvu ndalama ija kuti yayi ngati ufuna tsopano ukagule $1 ngati ndalama 10,000 tikupano kwa kwangotsa 100 yoti tikhoza kugula kunjako pa ndalama yakunjayo, ndiye kuti kwacha tena kuitsitsa ndi half. Ndiye kuti ngati inali 50 tambala kugula $1 panopo ndiye kuti ndi 1 kwacha kugula $1. Mukutengera ndalama zimene yomwe muli nazo kunja facha malonda tikhoza werengera koso ndalama zimene matiri mapatsidwa zifa chemba ndati atipatsako IMF kuti ndalama isachito kweratu zina tangopatsidwa koma zotenga kuti ndalama zimene muli nazo kunjazo zochuluka bwanji, ndipo iniyo ngati muli ndalama za zochuluka mulingo wotero ndalama imene muli nayo mudziko mukhoza mukaichita tingati mchingerezi mukachita match mukatenga kuti ndalama yathu tili nayo pano ndi 10,000 ndo kuti ndalama zakunja ndi 200 tikafaniza ndiye kuti 1 kwacha
pa 10,000 ikhoza kugula madollars angati ngati ndi 200 ndiye kamankana achepa ndalama yakunja ija inunso ndalama yakuno mmaichepetsa mphamvu kuti zitha kugula ndalama yochepa yakunja ija fa ndalama ija kunja ikuyikana achepera ndiye pamene mubwera kuna kuti amene tagwetsa ndalamayi kuti tionetsetse kuti tikuchita ma reserves athu tikhalabe nayo ndalama yakunja osati aliyense angoti ndalama kunja konja yochepa kuno ndalama zambirimbiri mdziko muno munthu akhoza kupita kangogula mmene ndafotokozera mukati anali ndi 10,000 pa $200 amagula $1 tiyeseze ali ndi 10,000 omweyo koma $100 azigulaso dola yomweyo palibe kugwirizana chifukwa choti ndalama yanu ngakhale inakali momuja koma ndalama zimene mupanga kunja nzochepa pali nzochepa kali katundu mutenge ndalama ngati commodity kuti ndi katunduso kuti pali ndalama yochepa kunja kuja kuti ine mwene ukula ndi ndalama yomwe ija muli nayo mdziko muja fachake ndi kuti ndalama mphamvu ya ndalama imachokera pa katundu fuka olo kunjako kuti mkhale ndi katundu ndiye kuti niyo mukugulitsa katundu kumisika ya kunja fachake timati udikira foja tagulitsa kunja kaya tagulitsa kati mati anthu akabwera mdziko muno tagulitsa ma services ku mahotela zonsezo zimene zimatipatsa ndalama yakunja kuti ikhale yochuluka bwanji ikamankana achepa ndalama imene tinayo yakunja ija ndalama tulimeyo ichepetsa mphamvu mogwirizana ndalama imene tinayo yakunja ija ndi pamene pabwera nkhani imanena kuti foreign exchange kuti tusinthana bwanji ndalamayi ife katundu athu amene tikugulitsa ngochepa ntchito zimene tikugwira zochepa ndikuti kusilingakhale ndalama zambiri nditichepetse ndalama athu kuti tikutha kungogula zogwirizana ndalama zapanga kunja zija moti chisankho chimene chichi chimakhala kunena kuti apanga ndi mabungwe amene mwafotokozawa Reserve Bank kama Ministry of Finance ndiye nawo sipamakhala kulowererapo kwina ndi kwina fo chonena kuti takhala tikumva kunena kuti pali mabungwe ena akunja kwa dziko la Malawi amene amakhala sonena kuti ali ndi ulamuliro kwambiri pa mphamvu ya ndalama mdziko lapansi mwina amene amakhala kunena kuti iyayi kuti ngati mufuna kuti tipitirize kukupatsani thandizo ndalama yanu mukuyeneka mutere ndiye sindikudziwa kuti chimene tingakhale kuti tikupanga ngati dziko ndikuyigwetsa ndalama ija ndiye chofunikira kwambiri kapena palinso mwina njira zina zimene ngati dziko lingapitise patsogolo ndicho linga chonena kuti mfundo zimene mukukamba inuyozi zimene zimapangitsa kuti ndalama ija tiyigwetse mwina titha kumapanga mdziko la Malawi pamene tikumalizitsa gawo ilili loyamba tsopano ndingobwerera mbuyo pang'ono mwina tidakambira gawo limeneli malonda amene ankachitikira kale timati barter trade munthu amati ndili mazira ndofuna chimanga ndapite ndipatse chimanga chiwiri ndikupatsa mazira 5 nde umafunika kuti upeze munthu amene ali ndi katundu umene ufuna iwe yesu akupeze munthu uja afuna katundu lina wewe ndipo ona kuti zimene zovuta makamaka pakati pa madziko maiko ambirimbiri mafuna katundu osiyana-siyana ndio kasake dziko limene ndili katundu ameneyo aya ndiye kakapeza katundu ameneyo iye akhaso afuna katundu wanga ndeti sinthane dana kuti ayi tingopanga amene nafotokozera zipepalazi zingoonetsa kuti pali mulingo ukhoza ukatenga katundu wa mtundu osiyana-siyana ngakhale suka kumana ndi munthu amene adapanga katundu yokaya wakumana naye ndiye kunali mavuto onena kuti nthawi imene atapanga nthani ganizo la ndalama litabwera imapezeka kuti dziko lilonse limaganiza kuti ile ndalama yanga ikhale ndi mphamvu yotere basa akafika ku aya ili mphamvu imene ifwa chani makhala kusiyana maganizo komanso makhala kuna kuti upita kunsika uja tsono mphamvu ya ndalama yachokera pati kusiyana maganizo pakati pa maiko ndi mchaka cha zidamba mbuyo mwa kumandibwere pano pakuti mchaka cha 1944 maiko kwanaso 44 anda akumana kwa America kwina kamati ku Hampshire ku Brenton Woods nkugwirizana kuna kuti ayi tipange bungwe limene liziona timati monetary cooperation kuti kodi azona mphamvu za ndalama maiko osiyana-siyana ndi bungwe limene anatchula kuti International Monetary Fund IMF bungwe limene dapangidwa nthawi imene imapita nkhondo kumapeto imene timati Second World War unaliso bungwe imene anapanga amati World Bank World Bank adapanga nthawi imene amati International Bank for Construction and Development atagumula ni nkhondo kumaiko ku Germany anati ayi tipange banki lithawa kalipira ndalama kumanga maiko kubwerezetsa kumanga zinthu ku Germany koma IMF adayipanga kukhazikitsa pa zinthu zitatu choyamba adanena kuti ayi pakhale bungwe lokuti poti maiko asamakhale mavuto tunenawo amene kumala kuno kuti ndalama yasintha mphamvu katundu wachepa chani lizitha kumaona kumapereka uphungu pa nkhani ya ndondomeko policy advice nde IMF udindo wako yamba dalumenewo nde kuti lipange choncho anani akuti ayi tsono IMF izitha kumalondoloza kuti kodi dziko lilupanga katundu otani ndipo zogwirizana ni ndalama mphamvu ya ndalama yawo imene amati surveillance
ndi unali udindo woyamba wa IMF umene. Wachiwiri ananena kuti ayi poti mayiko ngosiyana-siyana ena adakhazikitsidwa kale, ena amadziwa zachuma posa anthu ena, ndi tizithandiza mayiko kuti ngati dziko likuvutika ndondomeko kuti asankhe akayendetsedwe kachuma komanso zipangizo kaya anthu odziwa tizitha kuwathandiza. Ndi udindo wachiwiri wa IMF unali wa capacity kuti ayi muzithautani kupereka mati capacity othandiza kandi banki watumizira anthu ozitsata. Udindo wachitatu ndi unalonena kuti ayi bungwe dziko likakhala kuti lili pamavuto ndalama yake yagwa, mmene tunenera musiulika malondo okwanira pa msika wakunja, ndalama yake yakunja yachepa mukhozo wabwereka loan lending. Maudindo atatu amenewa anapatsidwa ku bungwe limene la International Monetary Fund. Atakuma 1944 adagwirizana zimenezi, ndi pa 1947 mayiko 29 adadena kuti okhefe tavomereza zimene mudakambirana chaka chimenechi kuti khazikitsa bungwe limene limati International Monetary Fund. Ndi mphamvu zake zimatonga kuna kuti bungwe la imene tikulika mbali muli mayiko a dziko lonse lapansi pano 188 mayiko ochepa amene ali mamembala. Ndi chimene bungwe limene IMF ndi bungwe limeneli ndi kuti dalipatsa mphamvu lokuti ilolo ndi limayeza kumaona kuti kodi nkhani ndakufotokozera nje kuti mdziko muli katundu okwanira kuti dziko ndalama yawo ikhaini mphamvu kuti wakhoza makatenga katundu wa anthu ena kugwiritsa ntchito mphamvu ndalama ini mphamvu yotere. Ndi imene mafika ponena kuti ayi inu mulibe katundu okwanira mdziko muno, ndalama yanuyi singakhale ndi mphamvu ngati simupanga katundu okwanira, komanso ngati simukutani mulibe zintchito za phindu zokwanira. Ndi chifukwa chake mmamva kuti IMF atabwera kuno anakhala sindiboma kunena kuti ayi ndalama yanu muyichepetse mphamvu, sikuti mwapanga katundu okwanira mdziko muno kuti ndalama yanu izikhala mphamvu yotere umakathoka kuti mukakulire katundu wa anthu ena pamene inu simupanga katundu okwanira. Chifukwa cha nthawi tilekezere pamene papa, ndi ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri mayi Muhangu. Mmenemo ndi mmene tamalizira ndithu episode yathu yoyamba ya Kuya podcast, pamene tizikhala tikusanthula nkhani zokhudzana ndi nzika, unzika, udindo wa nzika ku nkhani yokhudzana ndi chuma cha dziko komanso dziko mmene, komanso nkhani yokhudzana ndi mavuto amene Amalawi ambiri takhudzidwa nawo, ndi imene tinakhazikikapo kwambiri nkhani yokhudzana ndi devaluation. Ndikupempheni kuti mudzakhale pompo sabata yamawa pamene tidzakhale tikupitiriza makamaka tifuna tivesetse kunena kuti tikakamba nkhani zokhudzana ndi bungwe la International Monetary Fund imene ambiri timangomva kuti IMF ntchito yake kwenikweni ndi chani, komanso tikakamba nkhani yokhudzana ndi Central Bank imene ili ngati Reserve Bank of Malawi, banki yayikulu imene imayang'aniranso mabanki ena kuperekanso malamulo ena ndi ena ku nkhani yokhudzana ndi ndalama, udindo wake weniweni kwa nzika ya Malawi ndi otani. Dzina langa ndi Rachel Muhango, dzakhaleni pompo sabata yamawa.